Sen arasında mikrofon tur, anday. Shum jiberip qoy. Qayda ma? Tez júrsin. Ya, уже baslandı ǵoy, ya, video, ya. Aha, házir qoyıp tur. Menińshe baslandı. Ekstra beta. What the fuck? Joq, qanday boldı? Sen qaysısın qoydıń, cheater? Bliz, seniki qaysıda turıptı? Chokapikta ma? Chokapik 13. Qaysısına qoysań sen? Короче, mende durıs, ekranda durıslap kórinip turǵan joq qoy, Chokapikte turıptı menińshe. Nege? 2.0ge qoyayın ba? 2. Ananı qoysam, biraq ne bolıp ketti jańaǵıday? Quyash joq. Saya joq ta mende. Saya joq. Quyash joq. Ya, Aynzar? E? Meniń strim baslandı da, biraq Minecraft kórsetedi, shıqpay atır. YouTubeqa shıqpay atır. YouTubetan hám start basıw kerek pa ya? Go live bar вообще. A, xardkorda oynadı da olar. Ólseń tirilmeydi. Bizler onıń ushın satıp alǵan edik. A. Erteń satıp alamız ǵoy bir. Olar óldi ǵoy, ya, qayta-qayta. 38 márte men óldi dep qoydım. YouTubetıń ózine qalay enza basamız? Johnny basasın streaming dastur ulang. Áne, janlı efirge, efirni baslash ushın striming dástúrini ulang deydi da. Ey, sen ne, jańa kodıń ne bolıp qaldı? Hár kod qaytadan isleyseń ǵoy. Saldım ǵoy endi tazasın qaytadan. Apply qıldıń ba sóytip qaytadan? Awa. Kirshi, qaytadan kórset maǵan. Discord ash. Get stream key. Discord ashıp jiber. Kirdim, YouTubeqa kirdim. Screendi ashtım. Kórinbey qaldı. YouTubeqa kirdim, mine. Ekran kórinip turǵan joq. O nege? Qızıl bolıp tur. Basqa bet jalǵadım. Yoq. Mende kórsetip tur ǵoy. Qoyıp tur. Boldı, boldı, boldı. Seniń dawısıń joq bolıp ketti. Ne? Boldı. Streamdi sazlasa edim. Durıs ǵoy, mine, mına giltti alaman. Alaman. Mına jaqqa qoyaman. Qoydım. Ó, ana óshir. Óshpey me anaw? Ústine qoysam. Óshpey al. Óshir. Óshirip edi ǵoy. Hayda degen mashina. Bastım. Apply. Kórmey turıp qoysa, yoq. Al. Опасный anaw. Ey, mınaw. Qayta-qayta tura beredi. Al, tiymey, boldı. Al, kútip kútshi da. Mınaw kúnime aylanıp turıptı, Aynzar. Baǵana kirgeli beri aylanıp tur, ele aylanıp. OBS-ke kir endi. Bu jerden baslanbaydı, OBS-ke kir, start bas. Bas. Kúte kútip tur. Bir ana zat beredi, kórse, joqarıda. Áne, translate Twitch baspa. Mına ekran kórsetedi. Shıqtı ǵoy, mine, mına jaqta. Mine, mına jaqtan kórip turıppan ǵoy. Boldı, boldı. Ekran óshir, ekran óshir. Hár bilen ashıp taslay berme, anday strimde otırıp. Kótińdi ayırıp keter. Ha, boldı. Sóyle, Asqar, strimde sóyle. Seni Discord dawısıń shıqpay qaldı. Alo. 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 Aw. Tez Discord dawısıń shıqpay qaldı. Discord shıǵıp ketken ǵoy. Tasla sen, ey. Joq, mına. Joqarıda ne júrse? Astana muzıka qaytarıp qoyıń, a? Minecraftta. Kir. Music and sound degen bar. Qaysı music pa? Music and sound. Bul music joq, óshiriw. Óshiriw boladı. Music degendi qaytarıp bershi onı. Chat emes shıǵar. Tún qap-qarańǵı. Ya, túnde jaqtı. Túnde jaqtı qıla almaysań. Neyse. Sóyle, Asqar, strim dawısıń qanday? Ya? Ne deyseń? Óldim. Ól. Seniń strim dawısı joq ǵoy. Ya? Ne deyseń? Strimde dawısıń joq seniń. Qoy. Joq, joq. Ulıwma esitilmeydi dawıs. Sen, meniń dawısım qaytalanıp ketti ǵoy. Men jáne strim kórip otırman. Ózim strim kórip otırman, ózim. Sen strimde ulıwma dawıs joq. Nege? Sen ana OBS-ten bir bále bolıp qaldı. Joq. Oy, ákesi. Túsinbedim. Nege bunday bolıp ketti? Ana, OBS-ten qara, sóylegende anday jıbırlap tur da, anday zatlar. Awa. E, boldı, boldı, boldı. Понятно, понятно. Júrip kóp bereyik. Boldı, boldı, boldı. Endi kór. Preview qoymadıń ba? Preview qoydım. Stream dawısı endi shıqtı. Stream dawısı endi shıqtı. Bileseń, stream óship tur. A, sen Discordtan qaytadan shıǵıp kettiń be? Yaq, yaq, e. Onı sóylemeydi. Qoyıp tursa, tınısh otırıwǵa bolmay ma, kitay? Shum bar ma, что-то sende, kitay? Bilmedim. Mikrofon. Discordta joq ta, biraq anıqta bar. Discordta bar shıǵar, bilmedim. Dawısıń qaytalanıp atır. Yaq, men stream kórip atırman. Yaqshı, dawısın qaytarıp kórset telefon. Nesi? E. Joq, bu jaqta. Tań ata qoymayın ba eken? Atlaw. Jetpey qaldı. Ólshemen. Oy. Balta tawıp. Bir márte. What the fuck? Ne qılıp atsań, yow? Ne qılıp júrseń, sekirip qulap? Suwda ne bar saǵan? Boldı, tań attı endi. Mınaw. Hár ólgen sayın bir zat azayıp atır ǵoy. Bir zat azayıp atır. 8, 12 dep. Bilmedim. Oh my God, I won this. I actually won. Дробик ketti. Elden Ringqa úyrenip qalǵan ekenmen. T-nı basa beremen, artqa qaytıw ushın. T-nı bassań, artqa qaytadı da Elden Ring. Dawısın qaytarshı, yow. Qaytalanıp. Save, yo, delete, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Save. Balta kerek bolsa aytar. Bershi balta. Tas. Hop. Jetpey qalıptı. Má, verstak. Má. Aldım. Qaytıp laqtırıp aladı. Ana bas. Óy! Qayaqtan keldi? Sen arttı kóre ǵoy. Aytısh. Qarap tura berdim. Artında kórdim jańa degen. Musorǵa tawıp kettim. Sen ólmeyseń be? Basam, qarǵa adam óldirip kórdim ba? Ólmeyseń be degen. Álbette, bir túrli jerge túsip qalsa. Ketemiz ǵoy. A, shoshqanı óltirip tasla. Óltirdim ǵoy. Góshke kerek boladı. Hesh koordinatada joqsız. Oy, joqarıda júr. I saw you dancing in a crowded room. A, búytemiz. Oqpay. Júre, aynısa kettik tómenge, yoq. Qasımızda mınday. Sebebi skiniń basqasha. O, kómir. Fakela bolar. Usı jerge túsip keteyik, Aynzar. Óltirshi ana. Óldi ma? O, o, ma. Júredi. Taq ettirdi ǵoy bir. Júgiretin basqa jaq hesh joq pa, ne? Eki márte basıw shárt pe? Shiftke qoya almaysań, shiftte otıratın bar. Ne, qolay ǵoy, eki márte basıp jiberdim, juwırıp kete berdi. Ana, kútirip bassań juwıreseń. Otıradı ǵoy, shiftte. Won, actually won dep, shift basıp turasıń. Oy. Ánjam, má. Fakel bereyin. Má. A, birew qalıp qoydı. Házir túspey turǵanımız jaqsı emes pa? Ele awqat-pawqat alıp almaymız ba? Júr. Oy, qarǵa batıp kettim men. Oy, keyin men. Oy, oy, oy. Shıǵatın jeri qayaǵında mınanıń? Oy, jiber. Buz, buz qasıńdı. Batıp kettik ǵoy biz. Astımızda lava bar edi. Júr, birinshi haywan tawıp alayıq. Ashtan ólemiz házir biz. Sekirip. Biraq otır. Ne? Suwǵa Ne kórinbey me? Ha, mınada şey tur. Saya, saya deydi. E, saya ma? Suwdaqsha degen realnıy bar. Ishi. Anaqa emes ta. Realnıy. A. Ha, Joker pikti bar. Yoq, bir túrli al. Ne bileyin, quyash beti. Ol, biraq dahshat ta, просто quyash bir túrli. Qáne, Lightningdi kóreyik. Odan kóreyik. Guys, Ana, internet bir. Internet. Burınǵısın aytqan. Oy, oy, oy. Nesi? Oy. Sun element. A, qaptalda qosatın zatlar bar ǵoy. Ya, olar basqa, olar túpte. Ambient occlusion. Internalǵa qaytadan bir qoyıp, qaytadan sol jańaǵı. Internal? Joq, qaytadan. Qaytadan basqasına qoy. Tamam, qaytadan sol. Biraq unadı da, просто quyashı bir túrli eken da. Joq, quyash istegi bolıw kerek negizi ol. Grafik dahshat eken. Jardı. TAA. Kiyimnen kishkene jıynańqıradı, balam-aw. Hámme zat jatır, ana kesalar hám jatır kesheden qalǵan, torap. Kir bolsa, laqtır kir. Qáne, shalǵan menen ketip qalıppan dedi. Taza remeniń joq pa seniń? Onı qayaqtan aldıń? Qayaqtan aldım? Alo. Mına usı kóylek kime ya shalbar kime? Bilmedim. Bular shalbar. Qapını jawıp ketińizshi. Tartıp jawıp kete beriń qapını. Ё-моё. Mınaw endi torch color, torchlight. Qoyatır. Endi jerdiń astına kirip kóreyik ta. Mına fakeldiń nesin istegi bar eken da. Torch pa. Yakısın kóteriwge boladı eken da. Usı jaqqa ketip qaldıń, ya? Qaqtasań? Ar jaq jasıl ótkerip ótiw. Qaleydi. Jasıl tárepke. Jasıl tárepke júrdim ǵoy men, sen bilmeysen. Sol aldı betine, aldı betke qaray júr. Mına tumandı alıp taslaw qoyayın ba, shader. Tuman, ne? Ne bar edi, tuman? Sen baǵana jerde turǵan joq. Qayda? Sen qayaqta? Qaytıp bardıń ba jańa men turǵan jerge? Men barǵan jerge bardıń ba? E, kórdim, kórdim. E, joqarıǵa min. Qáne, mına tumandı kóreyik ta. Bola ma, aytshı. Quyash shıǵıp tur. Mına sheyderdiń ózi basqasha. Sol qanday edi atı? Sen telefonnan, men nede oynayman. Aynıza, qara, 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 qara. Endi нормально bolǵanday boldı mende. Короче, video shader setting ǵa kir, shader ǵa kir, shader option. Shader. Shader option degen kórip tursań ba? Shader. Shaderǵa kir. Shader kirdim. Astında shader option degen bar, oń jaq tómende. Fog degenge kir. Worldtıń astında turıptı. Oń jaqta ekinshisi. Fog setting. Awa. Sol ústindegi úshew, besew ǵo? Yaq, úshew. Awa. Shep jaqtaǵı. Sol úshewinen полный eń tómenge túsirip tasta, qaytarıp tasta. Sóytip ana inside cloud degen bar ǵo. Ne aldı, shıǵıp kettiń ba? Qay jerine kirdiń? Inside cloud on ba? Off. Off qa qoy. Qoydım. Boldı ma? Ana atmospheric haze density degen bar ǵo. Awa. Oń jaq joqarıda. Sonı qaytarıp tasta. Qaytar. Time of day fog degenge, yaq, ol emes. Biome specific fog degenge kir. Kirdim. Sonı off qa qoy. Kirdim. Qoydım. Endi cave. Aldıń ba cave? Aq, qarańǵı bolıp qaldı. Ne shıǵıp kete bereseń? Aytqanım islep bolsa birinshi, ey. Aw, endi buǵan ne shıq. Saǵan ele aytıp bolmadım ǵoy. Eshek keldi. Настройка kir. Kir jańaǵı. Shader. Aytıp alayın da, shıǵıp ketpey tursa. Fog setting ǵoy, ya? Awa. Cave qa kir, cave. Cave degen. Ol save. Astındaǵı bárin qaytarıp tasta. Úshewin be? Off qa qoy. Tórtewin be? Off qa qoy sóytip. Bárin qaytarıp atırman. Qaytardım. Sóytip, direct light degenge kir, shıǵıp kete berdi. Direct. Ya, qoya bermese, qayerde? Jańa, men tawıp aldım. Ya, ambient light. Jańa, nede me? Shader pack ta ma ol? Shader pack ta bar. Oń, shep jaq ekinshisi. E, awa, sonı. Torch color degenge kir. Kirdim. Torch light multiplier degen bar ǵoy, birinshisi. Awa. Sonı beske qoy. Ózińe qolaylastırıp qoyıp al, sol nesi kóteredi eken da. Yarıсын. Tún boldı ma? Awa da, tún boldı. Boldı ma sonıń menen? Awa. Endi kór. Bári normal. Ne, maǵan ne bershi? Baltalarıń qáne? Bergenler. Maǵan ana zat isteshi. Saǵan bergenleriń bar da? Tawsıldı ol. Balta joq. Tawsıldı deydi. Tastı ma? Krishka ber ma, ne, balta ber. Balta berip edim ǵoy saǵan. Tawsıldı desem. O qalay? 15 aq aǵash jawdıń ba ǵoy? Al, al, zat óltirdim, mal óltirdim. 15 aǵash jawıp, bári tawsıldı. Túsip ketti. What, actually, what? Maǵan keledi. Ası jan. Gósh jeymen-aq. Jemey tur, bir jerge jasırınıp alshı. Pasti endi aldıń ba? Ha, jańa. O da maǵan kórsetti, ekinshi bir ne dep oyladım. I want actually. Qılısh bereyin ba qolıma endi? Ne kerek dediń, balta ma? I actually want dep. Kómir alıp atsań ǵoy, ya. Kirka. Isley ber. Óle. Óz asap burın jalap ótti. Juwap berip onshama. Saǵan qılıshlardı bersem. He? Kirka bar ma? Joq, kirka dese, kirka bizde. Umıtıp qaldım. Angliyasha aytadı ǵoy. Kirka. Mına zatlar bir kishireytip oyna. Ana, nastroykaǵa kir. Optionǵa kir. Video setting. Video setting. Smooth Lightingniń astında turıptı ǵoy. Sonı bas, sonı. What the fuck? Bassayshı taǵı bir. Ózgeredi ǵoy. Bir basıp qoydıń ba? E, normal ma, eki? Úshte turǵan eken. O ne, noǵan? Sen ana joqarıǵa shıǵadı, ana bir utqan zat alasań ǵoy, короче. Yarım bet toldı. Júripti ǵoy. Óziń hám anaw-mınaw zatlardı islep júre ber, ya, endi. Kómir bershi. Ol basqa jaqqa laqtırdı. Qanday edi? Inventardı ashtı, bastı, taslap jiberse, saylap tur. Góshin bolsa sal, aldıń góshin sal. Actually won dep. Gósh pisirip al, sóytip je. Oy, ne taslap jiberdim men? Úyrenip qalǵan. Ya? Sen ǵoy. Úyrenip qalǵan ma Elden Ring? Qanday maza beremen. Tak, tak, tak. Uttı ma? Yoq. Ele DLC oynamadım. Utqanda ana glavnıy syujet tuttım da. Jilli oyın ǵoy, jilli. Másláhát beremen. Naǵız. Shedevr oyın. Qurdan qur jıl oyını emes ta, onı. Qurdan qur emes eken, jıl oyını. Gósh pisirdiń ba? Mına eki maldıń góshin alayınshı, kerek bolsa. Ekewin ber. Boldı, ya, gósh pisirip boldıń ǵoy. Verstaktan kerek zatlarıńdı óziń soǵıp ala ber, yoq, Ayzat. Maǵan qarap otıra berme. Má, 32 aǵash alıp júr óziń. O da soǵıp bilmeymen. Aw, ana kitap bar ǵoy qaptalında. Jasıl. Sonı bas, ashıladı. Kórdiń be, ashıldı ma? Sóytip saylap alıp isley bereseń. A, peshkege kirip hám kitaptıń súwretin bassań shıǵadı. Ne jazsań, ne shıǵadı. Tayaq. Ne? Tayaqtıń ózin isleydi. Aw, eki ne bar ǵoy, doska qádimgi. Aǵashqa aylandırǵan. Sonı ekewin ústi-ústine qoyasań, bolǵan. Ana palshıktıń súwreti de bar ǵoy. Bu jaqta joq. Bar, bar. Bar. Qansa kúte. Короче. Verstak tawıp bileseń ǵoy, ya? Tańa. Házir shıǵayıq joqarıǵa. Creeper. Aynder. Júr. Haywan óltireyik. Gósh alayıq, gósh. Mına toǵaydan shıǵıp keteyikshi. Usınday qalıń toǵayda anday bir ne bolatın edi, há, jay. Qayaqqa ketip qaldıń, yoq? Qayaqqa ketip qaldıń? Mine, mine, mine. Qayaqqa kettiń? Izińe qaytıp kettiń be? Ne boldı? Izińde me? Aldıǵa ketip kesh. Nege? Basqa jaqqa baratırsań ba? Qus bar ma mına jaqta? Mına jaqta jol joq. Endi júzip óteyik pe? E, balıq uslawǵa bolmay ma? Uslawǵa boladı, óltir suwda júrgenlerdi. Óltiriwge bola ma? Boladı. Delfin bar eken. E, delfindi óltirme, óltirip taslaydı, seni óltirip taslaydı ol. Ебать, mına suwdaǵı aspan jer. Delfin keldi. Delfin effekt berdi maǵan, tez júzetin. Awa. Effekt beredi ol. Maǵan ber. Aqsań yoq? Yoq. Qolımnan qoyıp. Bu jerde joq pa dedi. Júr. Minecrafttıń suw astı zatına kishkentay. Delfin ushıptı ǵoy ana qasımda. Sen maǵan betime tez. Delfinniń effekti shıqqanı ma? Shıǵay joqarıǵa. Ne, basqa biom joq pa? Nege shegip kettiń sen, e? Úńgirdiń ishine kirip kettiń ba? Aynısa F3-ti bassań bar ǵo, koordinata kórset. Kórip tursań ba? GPU 100% islep tur ǵo. Men render distance 23-ke qoysam. Awa, bárin jazıp qoyadı. Java 21.02 versiya deydi. RAM ólshemeydi eken. Sen RAM-dı durıslap qoydıń ba, nastroykalap? E, boldı. Sen qayaqtasań? Artıńdaman menimshe. Sen baǵana jerdemisiń, á? Suwda. Suw bet. Qayta shıǵıp kettim. E, boldı. Tawıq óltirip shıqqan ba? Qayt tur, shısh. Mal, kim kórdi? Oy. Túsip ket. Qaldı ma? Ózim shıǵadı, óldi dep. Ne, ey, artıńdaman. Qayaqqa ketip qaldıń? Men ótip kettim ǵo. Durıs baratır, á, sol. Artıńdaman, ey. E, boldı. Júrshi, ana qıstan ótip keteyikshi, arman qarap, Aynazar. Yaqta, deni saw zat joq pa dedim. Ya. Where are we going, sonıń menen? Minecrafttıń. Ya. Shıǵıp kettim ǵoy, sekiremen dep. Oy! Atpaytın jer jaman dedim, batıp ketken. Ne deydi? Oybay, oybay, oybay. Men tómenge túsip kettim ǵoy. Oy. Men joqarıǵa mine almay qaldım. Batıp kettim men tómen. Oh God. Yo, Cristiano Ronaldo. Óltir sóytip shaqnap. Ól ana, bári batatın qar ǵoy. Qalay ótip kettiń sen? Men qarǵa batıp júrsem, atın jerimdi. Dúgedi, shette turma. Dúgedi. Júgirip kelip dúgedi, júgirip kelip. Dúgedi, dúgedi. Ajıtıp kelgennen dúgedi. Eń joqarısındasań ba tawdıń? Óttiring ǵoy, suw. Ne deydi? Windows basıp ketedi, suwıqta degen. Sen qayaqtasań, ey, Anzur? Tawdıń joqarısında joqsań ǵoy. What? Pipet. Oh my God. Asana qashıp ket. Sen tómende júrseń be, ya? Joq, joq. Qaqta júrseń, Anzur, sen? Qoyıp tur. Tómenge kele, shetine, tómenge qarasań kórinbeydi. Qash, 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 qash. Ay, sen sonı ayt maǵan, ya. Koordinata. Nege koordinata qaysı? Qaysı bolıp tursań koordinata? Blok degen bar ǵoy, X, Y tiń astında turǵan. X, Y blok, awa, soń 232, 167, minus 64. Qoyıp tur, qoyıp tur, qoyıp tur, qoyıp tur. Aytaman ǵoy, házir ayt dep. Boldı, ketti. Sen qayaqlarǵa ketip qalǵansań onshama? Ol jaǵı ótip kete ber. Quwıp kettim men izimnen soń. Soǵan soǵıraq bol. Qayaqta deseń? 200 ba birinshisi? Awa. Oy, oy. 232. Ekinshisin ayt. Ekinshisi 163. 232, 163 pa? Tómenge túsip barıptı biraq. Túspe! 165, 60. Úshinshisin ayt. Minustasań ba, plyustasań ba úshinshisi? Minus 64. Oy, boldı. Mına mında fakel jaǵıp qoyǵan shayın ba? Qasıńda ekenmen ǵoy. A, kittay zombi kiyatır al. Shıqtı, shıqtı, Aynzar. Sen baq, qorqıp kettim ǵoy. Awa da. Qayda? Paket tómenge qarasań kórinbeydi eken. Tómenge qarasań kórinbeydi, joqarı qarasań kórinedi. Sheyderdi óshirip tasla. E? Basqa sheyder tartıw kerek, ana alıstı kórsetpey qaladı. Qap-qarańǵı bolıp qaladı. Jańa óshirdim, jańa. Tazasın tartıp alıw kerek. Densawlıq. Bizler negizi tómenge túsiwimiz kerek edi da. Biz joqarıǵa ketip qaldıq ǵoy mına. Júr, mına jaqqa qaray shıǵıp keteyik, ásten túsip keteyik. Túlki qaramaydı. Túlki, túlki. Óltirgenge esap bermeydi. Óltirmey-aq qoy, júrse, aynısa kettik-aw. Tap qoydıń. Tómenge túsip kettim, kiyatsań ǵoy. Creeper. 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 Óltirejaq ǵoy. Qayaqqa ketip qaldıń, ya? Tuwrıǵa deydi. Oybay. Astım oyıq ǵoy meniń. Lava kórip turǵan jeriń bar ma? Men seni kórip turman. Babańıń qasına kelshi, ákeńniń. Toǵay janadı endi. Men jaqqa joq, qosıń. Lavanıń qasında turǵan sol janadı. Creeper. Ólejaqpan. Vay, Azbek, Aynazar. Deniń saw emes seniń. Men urǵan emes. Oy, ya. Ózi bir janım qalıp qashıp kiyatsa. Bu urǵan emes. Al, sen qorqpaydı ya, qayta. Qorqpa. Azaplardan qutqardım deseyshi. Zombidi tirjaq deydi. Zombi shıǵadı ǵoy artında. Ólip qalma. Ólme. Baratpa. Bu urǵan emes. Taǵı. Biziń zatlar terip kettiń ba? Yoq, yoq. Alsań boldı, mazgi. Barattan yaqshı, almay-aq qoyıń. Betime qadalıp atır ǵoy oqlar. Ne, uyıqlaǵan atır? Quwasań ba, tańda qalay uyıqlaysań, awma? Boldı. Qayaqqa kirip kettiń, e? Men jańa ólip qalǵan jerimdemen. Endi kireytin ǵoy. Óship ketipti. Qaytadan tartıp qoyma, tars ettirip. Bir zat kórdiń be? Óship júr be? Ne alasań ba? Oy, tas joq eken ǵoy. Musor nege terip áketip qaldı? Biziń musor nege terip áketip qaldı? Durıs islep atırman. Ket, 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 Kanza. Mınaw ne? Knopka soǵıp taslaǵansań. Ne knopka? Qanday edi, ay? F1 me edi? F1. Qılıshıń bar ma? Oǵo, janlar ájaǵımız bar. Júr, júr. 100 milliard. Ne? Neshe edi? Общий просмотр. Ne islep atır? Awa, 100 milliard. 1 trillion she, Aynzar? 1 trillion emes pa? 1 milliard dedi. Bilmedim, altın ońlap. Usı jaqqa túsemiz be, ne qılamız? Biraq bizde de esap joq ta. Yaqshı, ana úńgirden tawarmız sekildi, zombidiń góshin jep. Ákeme, yow. Ákeme dedim ǵoy saǵan. Ákeme dese, ákeme. Kim onı? Aytshı, ana dawısın qaytarsın. Dawısım ózime qaytalanıp kelip atır. Ne mınaw, ey? Aynzar? Nede suw bar eken? Ar jaqta. Aysa. Aysa. Zombi kirip bar edi. Altı oyna. Tórt adam bul. Setup oynaw ǵoy, soń oynap kóresiz. Aysa. Ana jabayı adamlar, toǵayda. Forest pa? Awa, Forest. Awa. Soń oynap kórgen, biraq ol Satıp almaysań ba? Toǵay. Kompyuter ol локальный jalǵap qoyǵan. Aysa, qayaqtasań? Men mıyaqta túse joqpan suwǵa. Ana jerde suw kórip tursań ba, tómende? Sol suwǵa sekirejaqpan. Yo! Oy. Endi bul jerden shıǵıwdı oyla sen endi. Ya Allah dep segiz bet. Kómir bolsa ala ber. Kómir hám al, temir hám al. Creeper. World War bolıp ketti joqarı. Birew snayper menen attı. Urıp alma. Qashıp ket, qashıp ket, qashıp ket, qashıp ket, qashıp ket. Jilli qurıp tasladım ǵoy. Shıq, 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 atır. Jilli qurdıń, biraq. Aynzar, kesh, Aynzar. Oy, qılıshım laqtı. Nerde temir bar da, Aynzar, alayıqshı. Temirden zat islep alayıqshı. Qılısh pa, balta ma? Júr, bir shetke óteyik endi. Aynzar, zombi bar. Jaqınlama shetke. Urıp túsirip jiberedi. Ózin túsirip jibergen eken. Ana bir qara ne bar ǵoy, Aynzar, bileseń ba? Náhán Warden degende. Taza shıqqan. Soldıń nesine kiyatqan ekenbiz ǵoy. Azurit. Sonıń jerine kiyatqan ekenbiz. Awa, awa. Júr, ásten túseyik, Aynzar. Joqta, joqta emes. Sonıń nesin tawıp alsaq hám jaqsı bolar edi. Qalasın ba, ne zat? Qaladay jerin. Zat bar da sol jerde. Sandıq. Birinshi zat soǵıp alayıq, Aynzar. Ana peshim joq. Biziń, Aynzar, pesh bar ma sende? Dım joq pa? Kórip jiberseń. Kór, pesh sende ketip qalǵan uqsaydı. Ketip qalǵan ba? Maǵan ber. E, qoy jerge. Aw, sol temirlerdi qaynatıwǵa jaqsı da. Temirlerdi sal ishine. Góshiń bolsa, góshińdi pisirip al. Qılısh soǵıp bereyin saǵan, e? Balta kerek pa? Mayzer. Mayzer, shit soǵayın ba? Kerek pa? Yoq, qalay edi? Shit ózi. Ha. Maǵan bir zat laqtırdıń ba, ne ol? Otırsań isleydi, bileseń ba? Qoy, eshkim. Janbasa. Qolıńa qoyıp al. Qolıńa ana. Fakeldan qoyıp al. Ne, shep jaǵı emes pe? Fakel mınanday etip qolıńa uslap júrseń, mına qolıńa dep. Jaqtı kerek emes pe saǵan bári? Tak, endi bronya ǵo. Ya, birinshi shelek islep alayıq, aytpaqshı. Saǵan hám kerek pa? Mına onda. Gósh. Qoyıp tur, yoq. Ayaq kiyim beremen ǵoy saǵan. Qoyıp tur ele, kıtay ne qılayıq? Bronya, anaw mınaw. Aynıca kaska, kaska. Nan isteydi, nan egiw kerek ǵoy, onıń ushın biyday. Oy, baltamdı laqtırıp jiberipti ǵoy. Qayaqtasań, yoq? Ayzat? Qayaqtasań? Az baraman deydi. Ne, mında júrseń ǵoy. Ay, ey. Júr. Awzın ashıp júrgen birewseń. Lavaǵa túspey atır. Yarıs shıǵarıwǵa bola ma? Negizi bolıw kerek. Ne zat? Almaz. Soǵan qırsıǵan anday aǵıp turǵan eken. Ne bar edi? Sekir. Al. Óshe tústiń, óldiń, ket. Túsip ketti. Ana neni shaqırıp júrip eken, júr. Monstrdi. Eplep keleseń ǵoy, ya, tawıp, ya? Koordinatanı aytayın ba? Почти úńgirdegi zattı boldı ma, Aydar? Boldıq. Neshshe? Almaz tawdıq ǵoy. Ya? Neniń jaǵasında júrsiz? Endi bolǵanı ǵoy oyınnıń jaǵı sonday. Az ayta almaysań ba? Lavaǵa keldim da. Solay edi, awa. Úlken bir bar edi, bileseń ǵoy. Túsetin jerine tústi ǵoy. Hı? Túsetin jerine tústi. Al. Bes almaz bolmaydı. Awa, zombi keldi. Короче, taǵı bir almaz tawsam, taǵı kek boladı. Bilmedim al. Koordinata aytayın bolsa, tawıp kele alasań ba? Boldı, boldı. Sekirip keldim. Sekirip kelgenniń ózinde jańa sekirip tústi ǵoy, qayta, ya? Kórip turıppan ǵoy sen, yaq, sen emeseń, degen. Aldıń ba zatlarıńdı? Atın. Yaǵnıy, qasıńa túseyin ba? Ayzat? Ish, ana, esik kórip tur. O, almaz. Dawıs shıqtı ma? Awa. Abayla onda. Ana, ne, monstr payda boladı ana. Dawıs shıǵara bermey júr. O, ras. Ana, ekran qara bolıp ketti ma? Qara bolmadı ma, onda shıqpaydı. Ekran qap-qara bolıp ketedi anday. Qoyıp tur, ózim tamamlayman. Sen joqarı, tómende joqsań ǵoy, qayaqta júrseń ózi sen? Qasımda talay zombi júrip tur. Toqıp ketip baratır. Awa. Snake júr deydi. Oǵın qaytardıń ba birewdiń? Sen, sen kórmeyatpan. Mına jerde skeletler kóp. Tómende lava bar ǵoy. Lava ne ma? Domalaq bolıp turǵan jer ma? Joqarıdan tómenge aǵıp turıptı. Ya, onday jerdi kórip turǵan joqpan. E, kórdim, kórdim. Sen men júrgen jer ekenseń ǵoy onda. Ne bar da astında? Qanday, jaqınlap. Qayaǵındasań, áne joqsań ǵo. A, mine, telefon. Meni kórip tursań ba? Joqarıda, tómende. Tómende me? Eki lava bar meniń qasımda, короче. Lava. O, baǵana alıp islep atqan jer просто júr. Koordinata. Kórmey atqan men. Короче, 663. 63. Minus 48. Minus. Minus. E, basqasın aytıp atırman. 661. Minus 48. Minus 145. Boldı. O, qaytadan almaz tawdım. 661. Gaz, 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 gaz. Minus 48, minus 40, 145. Endi seni tawıp alsam, óldim. Bir lava kittay bolıp aqtı, ey, kórinip tur. Kelip. Sensorlar ǵoy mınalar. Mınalar qur sensor házirshe. Sóytip turıp qaldım da men jańa. Suw kerek boldı ǵoy bir jerde. Jaqın jerde aǵıp turǵan suw bar ma? Ne alıw kerek ta, jaqın jerde obsidian alıp keteyik. Ala almaysań ǵoy. Eń tóbesine minip qaytıw kerek te soǵan. Minip qaytayın bolsa. Sen tómende, jańa jerde tursań ǵoy, ya? Minip kettiń be? Suw aldım, короче. Tústim aynıza men tómenge. Kele ber onda. Men jańa jerdemen aynıza. Tak, eki kirki isteymen ǵoy onda, ya. Oǵan. Ózim. Keshik qoyayın ba? Gósh pisirip alayınshı. Gósh joq, pisirilgen. Ya, ya, gósh, neme joq. Aynıza, temir bar ma sende? Astına kirkini alıp júre bershi, astına ólip qaldı. Gósh bar bolsa pisirip alsa. Gósh bar bolsa pisirip al, aynıza sóytip je. Gósh, gósh. Al ana. Zombidiń góshi de joq pa? Má, zombidiń góshi. Je sonı. Ana, temir sal. Bronya soǵamız. 12sin. Aynıza. Jaqlay ber. Jan-jaqqa qarap tur. Ana temirlerden bronya soǵıp tur, Aynıza. Yamasa buzıs sóytip. Buza ber, óytkeni. 12si kerek ta, sodan bar ǵoy. Tur, tur, tur. 12 emes, 14. Yoq, ele drakonǵa endi qayda ele drakonǵa? Usı jer menen barsań, сразу óltirip jiberedi ǵoy seni. Aytqansha ele nege barasań, dozaqqa. Ele talay tayǵan, dozaqqa barasań ele. Altınnan temirden. Temirden ústińe, sóytip astıńa ıshtan. Islep bileseń ba? Maǵan hám jetse, maǵan hám iste, yoq. Qısqa kirki menen buzıp atqan edim, áytewir buzılmay qaldı. Dawıs qıshqırıp atırasıń. Qarayıp ketti, dostlar. Onda tınısh tur, yoq. Qarayıp ketti deydi. Men de qarayman da ekran. Eken. Bir jerge baraman, basqasha dawıs shıǵıp ketti. E, onda anaw shıǵajaq. Maǵan ne, obsidiandı laqtır, Aynzar. Qáne? Temir bar ma? Obsidian laqtır maǵan. Joq. Úshew bolsa da. 12 boldı da, Aynzar, ne? Ekewi kerek endi. Ekewi kerek pe edi? Yaq, úshew me edi? Короче, ana, ne bar ǵoy? Kúsheytetin. Sonı hám islewimiz kerek te, bratan. Eki almaz kerek pe edi ya oǵan? Úshew me? Úshew kerek edi. Ala bershi, yaqshı. Oybay, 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 oybay. Boldı, Aynzar. Boldı, boldı, Aynzar. Boldı, boldı. Maǵan ber endi obsidian. A, birew júrgen joq pa joqarıda? Ya, ya. Paket soǵılash, talay edi. Onı maǵan beriń, óziń soǵıp alshı. Barsań qaray edi da, bermenge. Bassań. Qarayıp ketti dep. Ma, al ana paket. Tasladım ǵoy, asıp aldım. Óltire almaysań, Aynzar, ananı. Dragonnan hám kóp janı onıń. Oybay, qap-qarańǵı bolıp kettim. Awa, awa. Bir udar beredi, Aynzar, bolǵan, ana, ishinen bir zat atadı. Óleseń de qalasań. Júr, Aynzar. Joqarıǵa ásteyin kel. Otırıp kel, otırıp. Ya, buzıp taslayın ba, ana, sensor ma, ne zat, sol zat. Ele qarama. Ne aldım deydi? E, almaz o, al. Neshew? Júr. Biraq tasqa uyası. Yaǵo, buzsań boldı, joqarıdan. Aynzar! Tınısh tur! Shıǵajaq pa anaw bir zat? Aytıp tur ǵoy, sol jerge bardı, sol dep atır. Qoyıp tur, házir buzama onda. Taǵı da bir sol jerge barıp shıqtı. A, mında turǵan eken ǵoy, nesi shaqıratın. Oy, keyin jarǵanadı eken. Короче, buzdım da. Buzdım, boldı. Nede taǵı birew bar eken. A, случайно júrip shaqırıp alamız ǵoy házir bar ǵoy. Qap-qarańǵı bolıp ketti igra bar. Ar jaqta ekewi turıptı. Mına kórip tursań ba, eki shaqada shaqtay zattı? Sol zat ǵo. Ásten otırıp kele ber. Ánse kelse, ekewimiz, ekewimiz-aq birden. Házir birewin buzsaq, ekinshisine dawıs baradı da, sol. Ne qıldıń? Aytsa, shıqtı anaw. Aytsa, artıńda júripseń. Qıymıldama! Qıymıldama, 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 qıymıldama. Ayet jiberdi ǵoy. Sen tiriseń be? Divan soǵıp alǵansań ba? Uyıqlasań ǵoy, divan soqqan bolsań. Sen usı jerden shıǵatın ediń ǵoy. Sende de bolıw kerek sonıń ushın. Ya, yaq, sen shıǵa bereseń ǵoy. Divan aldıń ba? Ya, yaq. Al, qoyıp jibereyin házir. Kele tursam. Kele tursam, qıyınǵa. Kiyatsań ba? Birew bir shapalaq berdi. Men kóshirip keleyin be, usaqta júr. Ákeleseń ba? Atan, kúteyinshi men kúteyın. Men hám tawıp aldım. Men janım joq. Qaytadan óltirip taslap. Al. Mınaw ne meni urıp taslap atır? Ne, ákeńniń? Bu qalay meni esitip atır, túsinbey atırman. Kena. Aytsań, yoq, aytsa, kiyatsań ba? Ele tań atpadı ma deydi? Tań, tań. Attıń tańı? Bilmeymen men, tań attı ma, atpadı ma, anaw qasımda júrdi men ele. Házir baraman, ashıp qoydım. Men tań atın kútip atırman. Men janım joq házir. Yarım júrek bolıp tur. Bir shapalaq dese kerek. Neshi balday? Men baltalarım bar da. Ayda, sen kerkiń nege túsip ketti-aw? Lavaǵa. Aytıp qoyayın. Sen lavaǵa jaqın jerde óldiń ǵoy endi. Almaz kerkiń ba? Awa. Bele. Bir almaz tawsaq boldı. Almazıń hám túsip ketken shıǵar tap seniń. Tawǵan almazıń. Basta sen buzıp atqanda dawıs shıǵıp ketti me, bir zat boldı, ya? Shıǵıp ketti, qayda? Bastayın baratır, dawıs shıǵıp ketti, sóytip buzıp tasladım ana. Pırlap juwırıp barıp buzdım ǵoy men. Jile qılısh penen buzıp atqan eken ǵoy. Oho. Áne, joqarıǵa shıǵayın ba, bir almaz tawıp? Wait, wait. Wait a second. Wait. Oh. Qutılǵanday boldım endi anadan. Túsinbedim, sen qıymıldaǵan joqsań ǵoy, nerde? Qalay seni urdı? Basta Qıymıldap tur ma ol? Turǵan gezinde qılıshın urıp, adam buzıp atır edi. Sodan keyin bayaǵı. Shıqsa, óltirip pa? Shıqsa da buzıp turıw kerek. Dep artıma qarap, artında turǵan edi. Artında turǵan joq. Al, qaytadan shıqtı al. E, ne qıldı? Mama! Quwıp kiyatır joq. Joqarıǵa shıǵıwǵa háreket etpeseńshi. Mal ekenseń ǵoy, mal. Qansha ólip qaldı. Awa, óltiredi. Qansha úńgirden shıǵıp kettim men. Ólip qal. Sen endi sen. Yaqshı. Ay. Bolmaytın úńgir eken da. Aldırǵan gezinde. Ey, degen. Aldırǵan gezde. Ey, dedim, maldıń dawısına sen. Aslında hárreń uyasın buzdı. Ne deydi? Hárreń uyasın buzdı. Oy, tamam. Hárreń uyasın buzdı. Hárreń uyasın buzıp óldiń ba? Ana, ishindegi zatına da baylanıslı ma dedim, ana, neni, jańaǵı, wardenniń. Ishinde anday zat janadı, kók svet kórip turıp. Ana. Yoq. Sol zatqa da baylanıslı ma dedim. Júr, kettik, qayaqtasań sen? Júr, birge baramız. Sol bastaǵı jerde me? O, jańa divandı buzıp basqa jaqqa quraman ba desem, aldınan shıǵıp qaldı ǵoy, anaw warden. Sol bastaǵı jerde tursań ba endi? Jańa qardıń ústine. Keldik te. Men de seni kórmedim. Eshkini kórdim, biraq seni kórmedim. Eshkini kórgen bolsań, ar jaǵınan ótip. Ana, eshkige barıp. Eshkini kórdim. Tawdıń eń tóbe eken bul. Júr, kettik. Bir awqat tawıp, bir durıslap tayarlanıp barayıqshı. Óldik ǵoy jańa jerde. Ya bir de ne tawıp alayıq, awıl tawıp alayıq. Júr, keteyik, keteyik. Basqa jer tabayıqshı, ulıwma. Ashıq, tegislik, úy hám soǵatın jer tawıp alayıqshı. Durıslap tayarlanbadıq ta biz jáne ol jerge barıp. Sodan keyin. Qapıp qoydıń ba? Sen kórmegen be adam? Yoq. Házirshe. Ha. Bilmeymen. Onı kórmey. Gósh taptıń ba? 11. 11. 11. Jańa soraǵan zatıń da? Toqta, sen jerden. Sen qorıqpań. Artqa ketip qaldı. Óle, óle jaqpan. 534. Ortasındaǵı aytpay-aq qoy, blok. Neshe blok joqarıda, neshe blok tómende turǵanın aytadı. Birinshisi menen úshinshisin aytasań da. 130? 500 bir zat degen joq pa? 500 degen. Ne qıldıń? Artıq aytıp keteyin dedim. Taw tóbesin kútkenseń be, nege qazıp? Úshinshisin ayt. 25. Meni 69 adam. Bir kommentariy. Sol taw bar ǵo. Túsinbedim, sen qarlı taw bette júrseń be, qayaqta júrseń ózi? Ya, yoq. Ulıwma taba almaysań sen. Ayttı bári. 7 blok. Ya aytsa ketemen, júremen, kettik dep. Ketip qala ber. Men ana kómir alıp atırman ǵoy. Toǵaydıń arasında qayaqtasań? Xosh, strimge kirip otırman. Qozını qatnap qoydırıptı, ana. Men minusqa kirip kettim de, sol koordinata. Tawǵa júr, asa, shep ońǵa jaqqa. Nede taw bar? Qaytarasız, men baratırman minusqa qaray. Kelsem minusqa. She? Plyus 36-da júrpen házir. 36. Aldına. Birinshisi 548 men. 500, onda qoyıp turadı, jaqın ǵoy. Qoyıp turadı, tawıp baraman. Sen bilet jabıpsań, a? Paket jabıpsań, a? Toqta, onda, toqta, kórinshe. Ólip qaldım. Opa, endi. Oho, janım joq, awqat joq. Sen de bar bolǵan menen. Ot al. Shıǵayıq basqa. Shıǵa qoyayıq. Sharshap kettim. Klaviaturamızǵa alıp alma. What did it? Counter Strike. 14%. 1 saat 45 minut.